Nk'uko abo badandaza bavyivugira, ngo mu nama yabahuje na komiseri na musitanteri niho hafundikiwe iyo ngingo yo kubimura, bakabakura kw'ibarabara ry'ikaburimbi rigabura Cibitoki na Mutakura, bakabadugana kw'ibarabara ry'icenda muri komine Cibitoki, ahari hasanzwe hari agasoko gatoya. Ku munsi wa mbere niho batangura kwimuka, ariko abo badandaza bo ngo ntibashimishwa n'iyo ngingo, ngo kuko batakironka abaguzi benshi nk'uko vyahora. Kubera urabona hariya yegera ikaburimbi, hariho urabona nk'abaja mu Buterere, abaja mu za Carama, abaja mu Ngagara, abaja muri ville, abavuye dufate inzira zose baradushorera. Ariko tunarasabye yuko botuhindurira, bakatwereka ikibanza basindugaye. Umugambi wa leta wo kutwimura, umugabo turondera ahantu hoba ari parking. Urabona aho hose, urabona nta namwe ari parking y'amakinga. Murabona aho nyene n'umukiriya aje gusuma ngaho kugira yidéplace biramugora. Ari rero naco ari nayo ngorane dufise ya mbere. Ingorane ya kabiri, urabona aho turi ni ahantu urabona hinyegeje, si kwibarabara. Murabona amasoko yose mu Burundi n'amasoko yo ngaha mu gisagara menshi ari kwikaburimbi, kandi yegereye amaparking y'amamodoka. Ariko uravye ino naho, urabona n'uri kwikaburimbi ageze umengo ni ikindi kintu cabaye. Icibonekeza kuri ako gasoko ni ubwinshi bw'abadandaji burengeye ikibanza c'isoko, ku buryo utubarabara duca muri ako gasoko usanga ari duto cane, bamwe bamwe mbere bakanadandariza mw'ibarabara. Ikindi ni imyanda y'ibiva ngaho mu isoko itagira aho itabwa, eka n'amazi n'utuzu twa sugumwe navyo nyene ngo ntabihari. Ivyo bigashobora gutera ingwara ziva ku isuku rike. Komiseri atwara amasoko ya Cibitoki na Buterere, Jackson Tuyisabe, twamurondeye ariko turamukena, kuko aho twahagera ibiro vyiwe vyari vyugaye.